semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel aku, Iro Lismawati, channel yang berhubungan dengan kesehatan dan channel yang membahas semua obat-obatan. Di video kali ini aku akan berbagi dengan kalian semua apa sih obat batuk, sirup obat batuk yang bagus untuk menyembuhkan batuk berdahak pada anak-anak maupun dewasa maupun bayi juga bisa ya. Nah, sebelum aku lanjut ke video apa sih obat batuk yang bagus untuk bayi dan anak-anak, jangan lupa subscribe dulu channel aku Iro Lismawati dan follow Instagram aku Iro Lismawati, like, comment, dan share ke semua sosial media yang kalian miliki. Obat batuk yang aku rekomendasikan untuk batuk berdahak pada si kecil, bayi atau anak-anak Anda yaitu Mucos yang isinya Ambroxol sirup. Nah, obat batuk ini komposisinya yaitu Ambroxol HCl 30 mg. Dan Ambroxol ini sediaannya juga ada yang tablet. Nah, ini aku rekomendasikan yang sirup ya, karena aku buat bayi dan anak-anak. Nah, cara kerja obat ini yaitu sebagai mukolitik dan sekretolytik yang memperlancar untuk mengeluarkan sekresi dan lendir pada lendir yang kental atau lengket di dalam saluran pernapasan kita ya, pada saluran pernapas anak-anak atau bayi kita. Nah, pengeluaran lendirnya ini akan dipermudah dengan meminum sirup obat batuk ini. Nah, indikasi dari sirup ini penyakit saluran pernapasan akut dan kronis yang disertai dengan sekresi bronkial yang abnormal seperti pada eksaserbasi dari bronkitis kronis, bronkitis asmatik. Nah, yang untuk asma juga bisa, karena asma itu sesak biasanya karena lendir yang banyak di daerah saluran pernapasan. Nah, teman-teman semua, ini sirup Mucos ini banyak sekali terdapat di apotek. Kalian bisa beli di apotek terdekat. Dan ini sudah aku coba pada anak-anak aku, alhamdulillah untuk batuk berdahak, tapi yang batuk berdahak yang tidak disertai dengan demam ya, karena ini khusus untuk batuk berdahak saja. Nah, teman-teman semua, inilah dari aku apa sih obat batuk yang bagus kalian berikan kepada anak-anak atau bayi yang mengalami sakit batuk berdahak. Karena pada saat batuk berdahak itu ya, bayi itu sangat susah sekali bernapas, dan pada bayi-bayi biasanya jika minum obat ini maka dahak yang kental pada saluran pernapasan akan menjadi encer dan bisa keluar saat dia muntah, karena bayi tidak bisa mengeluarkan dahak seperti orang dewasa ya. Nah, teman-teman dulu semua, efek samping dari obat Mucos ini pada umumnya obat sirup ini pada umumnya ditoleransi dengan baik. Kadang-kadang timbul juga pada efek samping pada saluran pencernaan makanan yang ringan dan adanya reaksi alergi, tapi jarang sekali ditemui. Untuk sistem imun jarang reaksi hipersensitivitasnya, dan gangguan kulit dan jaringan ikat jarang terjadi ras dan urtikaria. Terus untuk peringatan dan perhatiannya, pemberian Mucos Ambroxol ini harap berhati-hati pada ibu hamil dan menyusui, dan jika memang diperlukan harus menggunakan resep dari dokter. Nah, teman-teman semua, dosis Mucos sirup ini untuk anak-anak bisa diberikan 1 sendok takar atau sekitar 5 ml sirup Ambroxol sirup ini. Dan baiknya sirup ini kalau memang batuk berdahak tidak kunjung sembuh juga, baiknya teman-teman semua atau ibu-ibu semua segera menghubungi dokter atau petugas kesehatan terdekat, karena ini solusi utama. Dan kalau untuk aku sendiri pribadi dan sudah aku coba, alhamdulillah aman untuk anak-anak aku dan bisa benar-benar mengeluarkan dahak, jadi membuat pernapasan anak aku itu menjadi lega. Nah, teman-teman semua, sekianlah info dari aku tentang sirup apa sih yang bagus untuk batuk berdahak, dan sampai jumpa di video aku yang selanjutnya. Terima kasih telah menyaksikan video aku sampai dengan selesai.
Jangan lupa like, comment, dan share ke semua sosial media yang kalian miliki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya, anak aku ganggu.